Halo, sekarang gue lagi perjalanan ke Bandung dan di sana gue dapat kesempatan untuk unboxing DJI Phantom 4 Pro dan nanti di sana gue juga bakal coba kayak apa sih Phantom 4 Pro. Oke, see ya. Oke, sekarang gue udah sampai di Istana Multicopter dan ini dengan Om Anton. Halo Anton, apa kabar? Nah, di sini saya udah dapat DJI Phantom 4 Pro-nya. Yuk kita unboxing bareng-bareng. Ini boxnya elegan ya, boxnya kalau kita lihat. Nah, ini boxnya solid ya. Terus untuk bukanya kita di sini, nah, terus tinggal putar, tarik. Nah, ini dari box pembelian, isinya ada remote. Ini untuk remote-nya kurang lebih sama ya kayak DJI Phantom 3. Mirip. Nah, kita taruh dulu. Terus di dalamnya ada drone itu sendiri, DJI Phantom 4 Pro. Nah, ini bedanya kalau Phantom 4 Pro dia ada obstacle sensornya ya di depan, terus di belakang nih, kanan dan kiri. Nah, ya di kanan juga di kiri. Ya. Jadi untuk teman-teman nggak usah ragu lagi ya. Jadi kalau terbang lebih aman lah. Nah, terus ini udah include baterai ya di dalam ya? Ya, sudah. Nah, ini baterainya. Benar juga. Oke, ini drone-nya. Terus isinya di sini ada propellernya, baling-baling. Nah, di sini baling-balingnya kita dapat 1, 2, 3, 4, 8 ya. Jadi teman-teman dapat spare juga. Nah, tuh propellernya. Kalau ini propellernya beda ya, dia quick release. Quick release. Nah, terus ada charger. Ini untuk kabel chargernya. Sama ini chargernya sendiri ya. Nah, ini untuk charger baterainya. Nanti colokannya kayak gini. Beda ya sama yang tiga. Nanti kita masuk sini. Oh gitu. Bolak-balik nggak ada masalah. Nggak salah ya, sama kayak iPhone 5. Betul. Terus selain itu ini ada manual book. Penting juga nih teman-teman untuk baca manual book ya. Jadi jangan sekali-kali dilewatin karena di sini ada petunjuk untuk penggunaan, terus untuk troubleshootnya gitu. Lo nggak mau translatein itu manual booknya? Kayaknya bisa baca sendiri teman-teman. Atau kalau mau tanya langsung sama Manton. Wah, pokoknya sama Manton enak deh. Asik. Jos pelayanan, dilayanin terus. Terus apa lagi nih Om? Udah ini aja ya? Ya, kemudian itu ada ketinggalan ada kabel OTG ini. Oh iya. Update firmware atau kabel gambar. Ini ada kabel USB juga standar seperti Phantom 3. Oke, ini ada tambahan kabel lagi. Kabel OTG untuk USB on the go. Update ya, update atau modul gambar. Nah, habis ya. Nah, kurang lebih itu yang ada di boxnya. Nanti kalau untuk tesnya setelah ini kita coba pada filter ya. Nah, oke, saat ini gue coba untuk DJI Phantom 4 ya. DJI Phantom 3. Kalau 3 biasanya banyak terbang. Ini dia agak ngedrift. Cuman kalau Phantom 4 dia stabil ya. Melawan ya. Mungkin ada sensor gyroscope juga ya. Ini lumayan gede kebetulan. Ini boleh ditangkap juga kan?
Mas Kakuk.